Komo mama, pa mi ta hopi importante pa mi outo ta unu mas safe posibel. Pero esei no ta nifiká ku no por ta sexy tambe. Ku mi MG ZS Crossover mi tin mas di loke mi mester. Ku su motor 1.5, engine immobilizer, push start button, led lights, su panoramic sunroof ta laga mi sinti mi sexy, classy i su 17 inch mag rims ta dun'é un toke sportief. E ta super espasioso, sea ta pa hiba mi yu na skol, training òf un dia ku famia na laman, mi por konta ku mi MG ZS Crossover pa tur okashon. Un outo safe na un prijs super atraktivo. Bel 462 7444 òf mail nos na sales@starcuracao.com. Ku mi MG ZS mi tin mas di loke mi mester. Felis anochi bon bini awe tambe djabierne 4 di november riba un di nos plataformanan pa asina bo keda al tanto di tur nos noticianan cu nos tin pa abo. Mi ta pasa mesora cu awe tambe nos tin diferente informacion entre otro. Demanda pa atracadornan di famia Chines y sentencia pa homber cu a hinca su tio mata. Accidente na Boca Samí a laga e bario sin coriente. CBV a bai Ministerio di GMN pa haña splikashon riba akshon kontra un di nan miembronan. No ta solamente burakunan den kaya ta un peliger, pero matanan ku ta krese stroba tráfiko tambe. Tur esaki i muchu mas. Kontentu ku sa ku te ainda bo ta ku nos den sintonia. Ami ta Shan Ignacio i mesora mi ta pasa pa bo ku e promé informe. Sindikato CBV i su presidente sra. Annalisa Matilda ku algun kolega di ambulans a bai Ministerio di GMN pa haña atenshon pa loke ta pasa den Fundashon Kuido Ambulans. Kaminda a manda un sentralista kas. Sra. Matilda a splika e situashon na e fundashon. Nos a bin na minister, dikon nos hasi esaki? Pasobra trahadónan a duna un yamada eigenlijk na nan vakbond, kaminda nan ta geef aan ku n'e momentunan aki kada bes di nobo nan tin ku soportá e mal maneho i e forma kon ta atendé ku nan, e forma kon ta papia ku nan, e forma ku ta asistí eigenlijk ora nan yega pa algu i asta ta menasá trahadónan di ambulans ku si bo no hasi lo bo tin konsekuensianan. I esei ta e motibu ku awe nos ta kina nan. Otro koleganan tambe ta yegando akinan na e momentunan aki, pasobra un kolega a wòrdu bisá eigenlijk na un manera no usual ku si bo no skucha, antes esei lo tin konsekuensia i awor e direktor ta riska na yam'é telefonikamente bis'é pa voorlopig e no tin ku bin su boki trabou mas. Si ta e forma aki nos ta trata ku trahadónan e no ta aseptabel. Sra. Matilde ta amplia dikon a bai Ministerio di GMN. Dikon nos ta gina aserka Minister di GMN? Pasobra eigenlijk Minister no ta den e uitvoering berdad di FKAK, pero Minister si ta e doño di trabou di e trahadónan di ambulans. Anto mi no sa ke Minister ke ta komprondé esei òf e no ta komprondé. Pero nan ta arbeidscontractant di gobièrnu, nan ta wòrdu pagá dor di finansas i kada bes di nobo Minister ta tira e bala den mesun skochi. Nos tin un SG ku tambe ta hasi meskos, ke men den momentunan aki mi ta kere otro hende di e partido aki lo sali pa duna e rèspèt na e trahadónan i pa nos sa desde awoki kiko ta bai pasa. Pasobra esaki no ta tolerabel mas. I kada bes di nobo minister di GMN no ta sali duna kara ora tin algu na FKAK. Kaminda tin un rapòrt di SOA ku ta mustra debastador. Kiko a sosodé pero ketu bai e mesun gerencia t'ei, esaki a bini di comisariado bai gerencia ke men nada no ta cambiando einanan den e instituto ei. Despues di a warda dilanti porta di GMN, e minister concerni no a sali, pero minister di Finansa, Javier Silvania a presenta pa papia cu CBV y tambe splica dicon su presencia. Mi kolega ministernan, Raad van Minister i pidi atenshon pa e situashon ku tin na ambulans di momentu akinan. Ultimo tempu mi ta den hopi kontakto ku e presidente di CBV pa atendé vários asuntunan ku tin di aber ku finansa. Dus ora nan ora ku el a manda pa mi app anto mi di laga mi pasa pa mi por a skucha. Mi ta minister di GMN AI, dus ora ku mi kolega Yanga no por ta presente mi ta remplas'é. Awor aki e ta na Kòrsou, pero bo a tuma kontakto kuné pa ku e geval aki? Mi no a tuma kontakto kuné, ta promé bia mi ta informashon di ambulans pasobra en prinsipio no ta un fundashon ku ta kai boi mi, pero ora ta kosnan finansiero si tur ta yega serka na serka minister di finansa. Kambiando di tema nos tin ku fiskal ta hasi demanda di dies aña di prizòn pa hòmber ku a hinka tio mata i tambe hinka su mama. Mi kolega Ivo Coran tabata den korte i e tin e siguiente informashon. Fiskal a hasi demanda di dies aña pa un hòmber di 38 aña ku a hinka su mama pa despues hinka su tio Elvio Penijn di 84 aña mata ora ku esaki a trata na kit'é fo'i su mama. Ta trata di e kaso di asesinato ku a tuma lugá den Balawustraat na Maripampun dia 11 di novèmber 2021. Den un kaso anterior, en bes di wes duna veredikto, el a pidi pa habri e kaso bèk pa motibu ku no a hasi sufisiente investigashon riba e problema sikiátriko di e akusado. Durante tratamentu di e kaso, Peney no a bisa ni un palabra. E akusado ta será den departamento di FOBA debí na su problema sikiátriko. Su mama ku tabata presente durante di e kasonan a bisa ku e tin mas di 20 aña ta buska yudansa i tratamentu pa su yu pero nunka a logra. E mama a bisa ku e no ke e yu aki na su kas pasobra e ta trese hopi problema entre e ku su rumannan i e mes no ta konfia mas. Na polis e akusado a ninga di ta esun ku a kometé e akto. Fiskal a haña akusashon probá i a pidi 10 aña di kastigu mas guia di Klínika Capriles pa e akusado. Fiskal ta haña ku personanan asin'aki mester tene nan leu fo'i komunidat. Hues lo dikta sentensia aki 3 siman. Sentensianan di 5 aña i 36 luna a kai den korte awe pa atrako riba famia chines. Kolega Ivo Coran tin e detayenan di esaki. Korte awe a dikta sentensia den kaso di tres hòmber yu di Kòrsou, dos di 24 i unu di 20 aña, akusá di a drenta kas di un famia chines i kometé atrako armá ku violensia dia 11 di aprel 2022 den John de Poolstraat. Ta trata di un kaso kaminda un hòmber di nashonalidat chines di 43 aña a duna e hòmbernan yu di Kòrsou informashon pa nan bai kometé e atrako den kas di su mes paisano. Tur tres a bisa ku nan no tabata nan mes. Nan tabata bou di influensha di mòli i marihuana. E akusado di 20 aña a atmití ora ku polis a detené. Un di e akusadonan ku ta un rapper a bisa ku el a kometé akto pa yuda su ko-akusado paga debenan. Fiskal a haña tur kulpabel i hasi demanda di 6 aña pa kada un. Awe, hues a desviá for di e demanda i a husga nan a base di kada un ròl durante e nan atrako. Hues a yega na un sentensia di 5 aña pa e akusado di 20 aña i tambe pa e rapper di 24 aña, miéntras e otro ku tambe tin 24 aña a keda sentensiá na 36 luna di prizòn. Ainda, korte falta pa trata kaso di e hòmber chines ku tabata esun ku a duna e tres hòmbernan e informashon pa bai tira atrako riba su mes paisano. Tur esakinan i mas, mañan den bo matutino Extra. Presidente di Sklabitut i Herensia di Sklabitut Gibi Basilio ta kontentu ku gabinete di Hulanda a disidí pa bin ku èksküs pa periodo di sklabitut. Pero segun Basilio awor ta importante pa wak bon kiko lo ta e reakshon di gabinete hulandes presis. Kolega Oscar van Dam a papia ku Gibi Basilio. E reakshon di gabinete e asina konosí komo kabinetsreactie, ku no a bin yüli. Esei ta importante pasobra eiden, laga nos ta sinsero, eiden mi ta sali for e punto di bista ku ta bai bisa bèrdat ku ta bai duna e palabra di pordon den 2023 i pa nos tambe ku ta bai rehabilitá Tula. Anto ku ta duna di konosé tambe ku lo ta bon pa lanta un komishon i ku e komishon tin ku bin ku rekomendashon kon ta bai hasi asuntunan aki. Anto banda di dje mesora tambe ku ta bisa eiden, esei ta mas importante, ku tur esaki ta mará tambe na un trayekto di reparashon, herstel, laga nos usa e palabra ei ku ta mas suave. Anto pa asina ei, no Hulanda bisa ke te pone tantu sèn pa investigashon, tantu sèn pa museo, no, ta nos di Aruba, Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten, Saba, Statia i Surinam den kaso aki tambe, tin ku bai indiká ki ta e dolónan, ki ta e heridanan, ki ta e impakto di sklabitut riba nos bida sosial, kultural, ekonómiko, finansiero, psikológiko, kua ta e troumanan ku nos ta bisa ku tin, anto kon nos ta pensa ku mester atendé esei. Anto na esei tin un plachi finansiero kologá. Pues mi ta haña ku awor ke kos ta bin mine djariba bin abou, anto esei no ta ta intenshon. I nos ta kontinuá ku un nota positivo. Despues di un trayektoria ku a tuma lugá kasi henter aña, CBV i algun instituto a yega na un final felis. Lasso a hasi un yamada tambe na tur instituto, pero CBV mes ta sigui pidi e reunionnan. Annalisa Matilda, presidente sindikato CBV, ta amplia. Alme ainda ta delaster bia ku nos a sinta ku federatie. Esei ta nifiká ku direktornan di Wit Gele Kruis, direktor di kip, Thuiszorg Bandabou i tambe Bethesda. Despues mi por bisa sigur di un trayektoria di kasi hinter e aña aki, luchando eigenlijk, dialogando, purbando ketu bai na sinta na mesa manera nos a bin ta hasi. Awe nos a yega na un final felis, kaminda tur miembro di e institutonan aki lo ricibi nan indexering fin di e luna aki di binti 22. Eigenlijk mi por bisa cu nos mes ta sigui pidi e reunionnan pasobra nos ta bisa tin hopi forma pa yega Roma. Anda nos ta purba ketu bay ta den trankilidad, sigur pa pueblo di Corsou por sigui haña e cuido cu e ta merece y tambe alabes tog lucha p'e trahador haña su derechinan. Sra. Matilda ta splika kon importante indexering ta i ta hasi bon kla ku derecho di trahadó no ta na diskushon. Bo sa esaki ta sumamente importante. Tur dia di nobo tin trahadónan ta puntra ki ora nos ta tuma akshon, ki ora nos ta pone e lugánan plat, ki ora nos ta pone ku tin ku duna nan nan derechi i sigur den un tempu difísil kada granito ta yuda tur hende tambe. Pero nos ta keda mustra nan ku nos tin e konfiansa ku na mesa sigur nos tin ku yega na otro. Pasobra pa pone e plat ta masha fásil. Pero kiko nos ta gana ora nos kaba di pone e plat? E no ta yuda ni e instituto, e no ta yuda Kòrsou, anto eigenlijk e no ta un dia tampoko agradabel ni pa e trahadó. Ami ta haña fe ora un trahadó tin un derechi di algu, laga nos ban atendé esakinan na serio. Meskos ku tur hende ta paga tur kos, e trahadó tambe bo tin ku wòrdu pagá. Ke mester ta punto. Pa nos e no ta diskushon. Derechi di trahadó no ta nos diskushon. Ta gewon tin ku yega na otro pasobra e tin ku wòrdu kumplí. Awor ki bo tin sitanan pendiente ku otro instituto kaba? Awor ki úniko ku mi falta, mi tin ku sinta ku Birgen de Rosario. Nos a keda di awe di haña un karta serka señora Indra Rosso. Nos a sinta kuné ayera. Nos a splik'el ku si awe e no tin un kontesta, andora mi ta kere di parti di dje si nos tin ku tuma akshon sigur komo CBV, pasobra nos a primintí ku aña no por sera sin esaki wòrdu kulminá, pasobra kòrda, otro aña ta un otro añ, otro retonan. Ke men nos ke sluit af retonan di binti 22 pa nos habri aña ku kosnan nobo. Un kas i un snèk den Uralweg a risibí basta daño material. Kolega Tagiana Arroyo tabata na e sitio. Awe mèrdia, alrededor di 25 pasá di 12, sentral di polis a risibí notifikashon ku un kas i un snèk situá den Uralweg ta na kandela. Na yegada di e unidat polisial i tambe bomberonan a konstatá ku un kas, di blòki i tambe un snèk ku ta keda pegá ku e kas tabata na kandela. Brandweer a logra paga e kandela pero no por evitá ku e dak i kushina di e kas i tambe e snèk a risibí basta daño kousá pa e kandela. A kuminsá ku investigashonnan na e sitio i a konstatá mesora ku kousa di e kandela tabata debí na un korto sirkuito. Habitantenan di Boca Samí kasi henter dia tabata sin koriente ora ku un vehíkulo a pasha un palu di lus i kura abou. Tagiana tabata na e sitio i e ta amplia. Un aksidente di tráfiko ku a tuma lugá awe meinta den bario di Boca Samí a laga basta habitante pa oranan sin koriente. Un vehíkulo a dal den un kurá i tambe un palu ku ta karga e wayanan di koriente, entre otro. Segun Extra a komprondé, shofèr di e vehíkulo a indiká ku e vehíkulo tabata dañá. El a drecha sierto kos na e vehíkulo i a sali kuné pa por bai tèst esaki. Algu a bai robes i e shofèr a aksidentá kontra di un palu di koriente i tambe parti di un kurá di kas. Konsekuentemente e palu a kibra bashando wayanan abou. E trabou pa por restablesé koriente den e bario a dura te den oranan di atardi. I nos ta pasa pa un tópiko di alerta. Aparte di tin ku kore wak buraku mester wak tambe matanan ku ta krese kantu di kaminda ku ta peligrá tráfiko. Na vários sitio rònt Kòrsou nos por tuma nota ku matanan ta kresiendo i subi kaminda. Tapa bista di outomobilistanan na punta di hanchi, tapa muebelarionan di kaye i forma un peliger. Despues di e yobidanan di último dianan i simannan, mas e matanan a krese bai. Ta bon pa bisa ku por tuma nota ku na algun di e sitionan, por ehèmpel Nijlweg i tambe Schottegatweg altura di Goisco, a kuminsá kòrta mata i limpia. Kisas ta un bon idea pa den barionan, siudadanonan bisiñanan mes duna un man i kòrta loke ta di mas. No warda riba gobièrnu i evitá lo peor. Hulanda ta manda 120 mion euro na arma pa Ucrania. Marcosani Willems, colega for di Hulanda, tin e informenan. Hulanda tambe manda 120 mion euro na arma pa Ucrania. Asina minister di Defensa hulandes Kasja Ollongren ta informa. E yudansa militar ta forma parti di un cooperacion entre Hulanda, Merca y Republica Checa y ta encera, entre otro, entrega di 90 tanke di guera tipo T-72 moderno, cu lo keda entrega pa fin di aña aki mes na Ucrania. Asina minister Kasja Ollongren, encarga cu defensa di Reino Hulandes, ta declara. Pa e tankenan, Hulanda lo pone 45 mion euro. Na ki tipo di arma y yudansa militar e sobra 75 mion euro hulandes ta bay, esey e minister no a revela. Ollongren ta enfatisa cu Hulanda ta y lo sigui sostene Ucrania den lucha contra Rusia. Segun e minister, nos no mester di cay den engañonan di Rusia. Ta Rusia ta e agresor y Ucrania ta simplemente actuando den defensa propio. Tambe Marcosani ta amplia riba e hecho cu princesa Amalia ta sali den publicidad pa prome bia despues di menasa contra su bida. E famia real hulandes a tene awe su sesion fotografico bianual. E ta prome bia cu princesa Amalia ta sali bek den publicidad despues cu a sali na cla cu tin menasa contra su bida. E famia completo tabata presente. Rey, reina y e tres princesanan, incluyendo e princesa heredero Amalia, cu ultimo lunanan ta bibando den un nivel aumenta di seguridad debi na menasa contra su bida. Anteriormente, RVD a indica cu lo mester bay adapta e sesion tradicional aki, no unicamente pa motibo di seguridad, pero tambe pa tene cuenta cu e disponibilidad limita di princesanan debi na nan estudionan. E sesion a tuma luga na De Nieuwe Kerk na Amsterdam, den oranan di atardi. Kingdom Series a continua awe cu seleccion di Reino cu dos wega amistoso di fogeo. Colega Carter tin e detaye. Di Reino a continua cu su preparacion rumbo pa World Baseball Classic 2023, awor nan a enfrenta representacion di Aruba na dos ocasion. Esaki ora nan a reparti seleccion di Reino den dos ekipo, Team Oranje y Team Blauw. Team Oranje a arranca sali e dia di partido cu e wega contra e representacion di Aruba. Mas despues, e Team Blauw a bolbe enfrenta e representacion di Aruba, pa asina finalisa e jornada di dos partido. E siman aki di Kingdom Series ta yegando na su final diadomingo awor, ora seleccion di Reino enfrenta Santa Maria Pirates reforsa, pa asina finalisa e prome edicion di Kingdom Series. Esaki ta tur ta en conexion cu preparacion di seleccion di Reino pa World Baseball Classic 2023. Y nos a yega final di nos edicion di awe y tambe final di un otro siman. Di un weekend cu basta awacero nos dilanti, segun servicio di meteo ta informa. Laga nos proteha y cuida pa nos topa sano y salvo dialuna bek. Manera semper, tabata un placer informa bo. Pasa un feliz weekend y un bon anochi.